Hola, ¿qué tal amigos de YouTube y suscriptores de mi canal Aprendiendo con Alicia? En este video les traigo este taladro que a lo mejor se le barrió el estriado de la armadura o el engrane. Entonces pues vamos a comenzar y voy a comenzar a abrirlo. Bueno, voy a empezar por quitarle los tornillos para abrirlo y ver qué tiene. Bueno, aquí se oye como si estuviera barrido. Entonces pues vamos a empezar a abrirlo. Voy a quitar los tornillos y pues vamos a ver qué es lo que está fallando. Bueno, ya le quité los tornillos, ahora con una navajita lo voy a abrir. Bueno, ahora checamos aquí y pues vemos que ese es el estriado de la armadura, este que se ve aquí, y pues no gira. Entonces pues hay que cambiar la armadura completa, o sea, toda la armadura por una, porque si sirva, una nueva. Bueno, ahora voy a sacar la armadura. Primero voy a sacar los portacarbones, los voy a hacer como para un ladito. De hecho también hay que cambiar los carbones porque están muy pequeños. Entonces le hacen para un ladito. Bueno, aquí vamos a sacarla. Bueno, esta es la armadura, eso es lo que está mal. Entonces pues vamos a cambiar toda la armadura. Ahora les voy a mostrar la diferencia de un estriado gastado a uno que no está gastado. Este se ve claramente que está gastado, es el que traía. Entonces este es el que no está gastado, este está bien. Entonces ahí vean la diferencia, gastado y no gastado. Obviamente esta armadura no sirve, solamente es para que vieran cómo es cuando, si está bien un estriado. O sea que así debe de estar, así no. Bueno amigos, miren, esta es la armadura que tenía el estriado mal, que ya se barría. Ya conseguí la nueva armadura, que si tiene el estriado bien, si jala bien, se los voy a probar. Esta la conseguí en un huesería, pues, donde ya venden todo este tipo de cosas. Ya les voy a mostrar cómo va. Esta ya se va bien solita. Y les voy a mostrar la otra que no servía, para que vean cómo si está mal. Miren, esta este como se atora, y esta no, esta se va directo, porque esta como que le tienes que dar, o así le tienes que dar para que se vaya, porque si no, no va. Entonces bueno, ya conseguí la armadura, entonces vamos a colocarla ya. Esa es la que vamos a poner. Y esta no, está ya a la basura ya. Entonces ya vamos a colocarla bien en su lugar y vamos a hacer la prueba. Ahora voy a colocar la armadura con el estriado que sí sirve bien. Entonces aquí los carbones
están bien, o sea, no están tan chicos ni tan grandes, están bien. Eso también se los voy a colocar igual. Y ya acá pues le voy a colocar su chuco. Bueno, aquí les quiero enseñar que ya agarra bien el estriado, como ven, ya está bien. Entonces pues ya solamente queda pues armarlo bien, ponerle sus carbones, portacarbones, y ya por último pues hay que probarlo. Bueno, ahora le voy a poner pues todos sus tornillos. Entonces pues vamos a empezar. Bueno, aquí ya le coloqué unos tornillos, no le coloqué todos porque quiero hacer la prueba primero. Y ya si funciona, pues ya le coloco los demás. Entonces pues vamos a prenderlo. Ya le apagamos acá. Pues ya vimos que ya funcionó, entonces ya le ponemos los otros tornillos y ya. Bueno amigos, pues ya ahorita le coloco ya los tornillitos que faltan. Y pues ya básicamente es todo el video por hoy, ya terminamos. Espero les haya gustado mucho, cualquier duda pues háganmelo saber y los veo en un próximo video.